Palabra di Dios ta bisa den Salmo 55 versíkulo 22, Tira bo karga riba Señor i E lo sostené bo. Nunka E lo no permití pa hustu wòrdu moví. Laga nos resa. Tata di amor, nos ta biba den un mundu malu. Tur dia tin mal notisia. No tin pas na mundu. Miedu i konfushon ta reina tur kaminda. Pero awe bo Palabra ta trese pas den kurason di tur ku ta lesa i skucha bo Palabra. Den Salmo 55 versíkulo 22 bo ta bisa mi, Tira bo karga riba Señor i E lo sostené bo. Nunka E lo permití pa hustu wòrdu moví. Mi alma ta alabá Señor awe ku apesar di tantu sakudimentu i mal notisia, tòg Señor nunka lo laga mi wòrdu moví. Den nòmber di Hesus, amèn i amèn. Asina ta. Y Cristo nos dijo, orad siempre, siempre, porque la respuesta está en la oración.